Fuloni APHLC are open Fuloni Holy Infants School Principal Aphan Karchukodam. Fuloni Constituency Angkang along Nongnam Kachatang Klong Holy Infants High School along Pen Pinning. Kep Angdeng Asat Lang Kipidon Pen. Phan Pharoisi Kepalong Ponthek Apot Fuloni APHLC Aro Atum Karjulong Pen Ningkarong Ningkangsam Ajok Holy Infants School Principal Robert Tokbi Aphan Karchodam. Ate Kep asat lang along Holy Infants School along pen bang ingkora sirkep atum tok dunlo bang so ang bong pen bang Chris sirkep atum ke kecengsi ang deng mate first division lapen bang kep atum second division ang deng chepon don lapen Fuloni ahawar aphan mate school aphan nongmewan pilok bang so ang bong pen inut Nupur Ranjan Borapo abang distinction pensi kep asat lang chepon don si nongme wanlo Labang sobeta arjulong si APHLC Fuloni Hawar Aro Amaipu Thoniram Timong Pen Japon si school principal Aphan Karchodam si Kebang Jilang Asengkan Stamil Ansosi Puthot Fuloni Hawar Aphan Nongme Kewan Tuji Aphan Stami Hirjumi Bazir Tekang Fuloni Pen Merseng Hanset Kabidele News Teke damtang aningkan Aphan te pening si asap o kaciprek dopon masa pening apa ala pas division kelong apai bang kene ong nai lo kai kene nong ki ong nai ke bang ya keve kene bang bang present cap lo masih kene bang ke ong chat la pengen mele to 100% ke pas kene kan pakai ko ning kan ko Tela non kebang je anong stame nangli la ke Charlie Osomar pan stame la anso se ke pabor ipon pan nangli hin pen bene rata pan tu pine mises kiti kangtung dopon masa oh ini di bangal la lo guardian atun la pen yang long rata tun ta la nona sonda kasi school long kecirat tu la hai ke kinang so la si Osomar tun pen akan bicara tumpen so gute cing ai si gosong si sumar han pan ni di malas so cing wai kon bang de kenak so la son lu bukan ke mo kiwan gilang anin kanda la son dah kasi ko arijala kimi cik an ek celongi